Ya Habibi, ya Muhammad. رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والكرام. سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى سيدنا عثمان بن عفان، وإلى سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى سيدنا حسن والحسين، وإلى روح الإمام علي زين العابدين، وإلى روح الإمام حسن البصري، وإلى روح الإمام الشريع السقطي، وإلى روح الإمام جنيد البغدادي، وإلى روح الإمام سفيان الثوري، وإلى روح الإمام أبو حنيفة، وإلى روح الإمام مالك بن أنس، وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل، وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري، أبو منصور ماتريدي، وإلى روح الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح الإمام سنوسي، وإلى روح الإمام فخر الرازي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد سلمان المدني، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبيان البنجري، وشيخ شهاب الدين البنجري، وشيخ محمد بن عمر البنتاني، وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ زكريا البنجري، وشيخ إسماعيل البنجري، وشيخ محمد نافس البنجري، وشيخ عبد الصمد ابن عبد الجليل البنجري، وشيخ عبد الوهاب البنجري، وشيخ عبد الحميد البنجري، وشيخ زين العلم البنجري، وشيخ سعداني عارف البنجري، وشيخ كشف الأنوار البنجري، وشيخ سلمان موليا البنجري، وشيخ سلمان جليل البنجري، وشيخ بدر الدين البنجري، ولجميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، ولجميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح شيخ داود ابن شيخ عبد الفتاح. شيء لله لنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. المقربين. يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Kembali insyaallah malam hari ini, sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar, sama-sama kita menuntut ilmu, yang mana salah satu ilmu yang disuruh kita untuk belajarnya, untuk menuntutnya adalah ilmu tauhid. Dan insyaallah malam hari ini, bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah, kita kembali melanjutakan mengaji, belajar kandungan nang ada di dalam kitab Ad-Durrus Samin di halaman 59. Iya. Bismillah. Minum dulu nah. Allahumma sholli. Minuman. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Di tangah lih. Dan dalil sidik mereka itu para rasul teh, para nabi itulah, seperti kata Syekh Sanusi radhiyallahu anhu. Ujar Syekh Sanusi, "Wa amma burhanu wujubu sidqihim alaihimus salatu wassalam, fali'annahum law lam yasduqu lalazimal kazbu fi khabarihi ta'ala, litasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizati an-nazilah." Manzilata qaulihi, "Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni." Nah, ini ucapan Syekh Sanusi. Salah satu kitab yang sidin karang adalah Ummul Barahin. Itu kalau diterjemahkan ada di dalam kandungan kitab Sirajul Huda, ya. Adapun ujar Syekh Sanusi, tanda wajib benar bagi mereka para rasul, para nabi alaihimussalatu wassalam, maka ujar sidin, Fali'annahum law lam yasduqu lalazimal kazbu. Nah, jikalau mereka para nabi, para rasul itu kada benar mereka itu, lalazimal kazb, niscaya lazimlah dusta. Fi khabarihi ta'ala, pada khabar Allah Ta'ala. Litasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizatin nazilah manazilata. Maka mun inya lazim dusta pada khabar Allah Ta'ala tadi. Nah, tadi amun inya tu nah lah, nabi dan rasul tu kada bujur, kada siddiq. Nah, maka kada benarlah mereka itu. Jikalau mereka kada benar, niscaya lazim dusta pada khabar Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala ada mahabarakan mereka ni dalam Quran. Allah Ta'ala mahabarakan, mensiddiqkan mereka. Qaulihi sadaqa abdi, ujar Tuhan, fi kulli ma yuballighu anni. Nah, itu firman Tuhan. Allah Ta'ala ni membenarkan para nabi, para rasul dengan mukjizatnya. Nah, nang menempati akan tempat firmannya Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala bafirman, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Allah Ta'ala berfirman, telah benar hambaku pada tiap-tiap barang nang disampaikan daripadaku. Hah? Jadi Tuhan nang membenarakan para nabi, para rasul ini. Maka para nabi dan para rasul ini adalah bersifat siddiq. Yakni jikalau didapat dusta segala rasul, niscaya lazimlah dusta pula Allah Ta'ala. Kaya itu tuh, munnya rasul tu dusta, maka dusta jua Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala membenarkan mereka dengan mukjizat yang menempati firman-Nya. Karena mukjizat itu tiada dapat seorang yang mendatangkan. Jadi mukjizat itu siapa aja kada kawa mendatangkan melainkan daripada Allah. Maka tatkala diberikan mukjizat itu pada tangan mereka para rasul, maka jadilah ia menempati firman-Nya. Jadi jar Allah Ta'ala, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni, engkau benar pada pesuruhku. Nah, maka dusta pada Allah Ta'ala itu mustahil. Dusta lawan Tuhan tu mustahil. Nah, maka mustahil pula dusta lawan rasul. Dan itu nang kita kehendaki. Maka ujar sidin, maka makna mukjizat itu adalah amrun khariqun lil adat, makrunun bitahaddi ma'a adamil mu'aradah. Arti mukjizat tu nah, ujar sidin adalah amrun khariqun lil adat. Pekerjaan nang mencarikkan, nah, menceraikan bagi adat. Nah, beserta dengan dakwa pesuruh. Nah, serta ketiadaan dapat seseorang melantangi akan dia, Maka keluar dengan pekerjaan nang mencarikan adat itu, yang tiada mencarikan dia seperti ia berkata, adalah mukjizatku apabila pagi-pagi naik matahari dan apabila petang-petang tinggalam matahari. Maka nang ini kada dinamakan mukjizat. Biar kada ikam bepadah, tatap matahari itu, nah, terbitnya, nah, timur barat, terbitnya di timur, tinggalamnya di barat. Bilanya timbulnya di barat, tinggalamnya di timur, kiamat nih. Nah, tu adat sudah. Jadi urang nang maucap, ikam handak tahu mukjizatku kah jar, bila besokan kena matahari timbul di situ. Nah, bilanya kamarian tu matahari tinggalam di situ. Itu biar ikam kada bapadah nang itu, tatap ham. Nah, ini tata. Itu lain mukjizat ngarannya. Nah. Biar mana? Maka ujar sidin, karena tiada mencarikan adat, maka bersama antara orang nang benar dan orang nang dusta. Dan keluar dengan kata beserta dengan dakwa pesuruh nang tiada dakwa seperti karamat. Nah, jadi iya ham jua lah, karamat tu iya ham jua tu mukjizat Rasul. Cuma dinampakakan Tuhan di khalifahnya Rasul. Nah, dinampakakan Tuhan lawan pewarisnya, para anbiya. Nah, itu karamat ngarannya. Inya kada mendakwa dirinya jadi rasul, tapi Tuhan nyataakan nang khawariqul adat tadi lawan urang itu tadi. Nah, lalu karamat ngarannya lawan diinya. Nah, bilanya tasalah barisnya, lalu karami. Nah, karamat itu banyak, banyak banar karamat nih ta. Nah, baik nang masih hidup urangnya nitu tadi, ataupun nang sudah mati. Tatapi kadada urang nang baaku, ada aku ada bisi karamat. Bah, nitu lain karamat, karami. Nah, karamat itu kada dipander, tapi urang mukmin nang lain, urang banyak itu manyaksiakan kamuliaan nang Allah barikan lawan urang nitu, nang kada samuaan urang diberi nang kaitu. Nah, kada semua orang diberi nang kaitu, dipilih, hamba Tuhan nang dipilih. Kanapa bisa demikian? Karena inya mawaris nabi. Inya mawaris ilmu nabi. Inya mawaris nur nabi. Nah, inya mawaris zahir batin lawan nabi. Nah, ada kita zahirnya haja, batinnya luput. Nah, zahirnya haja, batinnya luput. Nang ini lalu kada diberi karamat. Nang diberi karamat itu bertepatan, ujar kita, bersamaan zahir batin, mutaba'ah lin nabi. Itu diberi karamat. Maka nang diberi karamat ini segala aulia, itu kakasihnya Allah. Maka mencarikan bagi adat, tetapi tiada ia mendakwa akan pesuruh. Maka keluar dengan kata tiada, tiada dapat seorang melantangi akan dia barang nang dilantangi orang akan dia. Seperti katanya, mukjizatku itu begini-begini, maka dilantangkan orang akan kehendaknya, maka tiada hasil kehendaknya. Maka adalah mukjizat, yaitu nang zahir pada tangan Nabi kita amat banyak. Demikian lagi segala rasul nang dahulu-dahulu. Lah, maka tiada dapat dihinggaakan setengah daripadanya Quran. Nah, yaitu, maka yaitu terlebih besar mukjizat lagi berkekalan hingga akhir hari kiamat. Maka segala jin dan manusia nang fasih-fasih handak mendatangkan sepertinya, jikalau dengan sekurang-kurang ayat seperti inna a'tainakal kautsar, atau seperti misalnya qul huwallahu ahad, maka nang harat-harat nini nih, nang pintar-pintar, nang cerdas-cerdas begabung jin lawan manusia untuk maulah nang serupa nang kaya ini nih kalimatnya nih, kada akan bisa. Nah, kada kawa mendatangkan oleh segala kaum Quraisy nang terlebih fasih manusia umpamanya. Dan jika berhimpun jin dan manusia dan bertolong-tolong satu dengan lainnya dengan setengahnya sekalipun, kada akan kuasa jua mendatangkan seumpamanya. Maka nang demikian itu menunjukakan bukan perkataan manusia. Quran itu bukan perkataan manusia. Dan lagi adalah ia menghimpunakan bagi segala maksud dengan sedikit huruf, seperti nang disebut oleh ulama sekalian, kitab nang turun dari langit terkandung maknanya di dalam Quran. Dan makna Quran itu terhimpun di dalam Al-Fatihah. Dan makna Fatihah itu terkandung di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Dan makna Bismillah itu terkandung di dalam ba-nya. Dan makna ba itu, nah, makna ba itu bikana makana wa biyakunu ma yakunu. Dan karena inilah kata ulama, jikalau ditafsirkan makna Bismillah, niscaya tiada kuasa dibawa oleh 70 ekor onta. Nah, itu salah satu perkataan Sidina Ali. Nah, dan setengah daripadanya terpancar air antara anak jarinya, seperti barang yang diriwayatkan oleh Syekhuna daripada Sayyidina Jabir, kata ia, telah dahaga segala manusia pada hari Hudaibiyah, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara hadapannya sadikit banyu, picik ujar kita tuh, sedikit air daripada kulit tempat. Nah, jadi tampat wadah banyu tuh garibah ngarannya, itu dari kulit dulu mengambil, hendak mengambil air sembahyang. Maka datang segala mereka itu kepadanya, dan hampir bahwa adalah mereka itu berteriak seperti kanak-kanak pada ibunya, dan sanya telah hampir bagai menangis. Maka sabdanya, apa padahal kamu? Maka sembah, ujar-ujar Nabi, napa nih, napa nih? Maka sembah mereka, ya Rasulullah, tiada pada kami air barang nang kami mengambil air sembahyang dengan dia. Kami kada kawa bawudu, ya Rasulullah. Dan barang kami kada kawa minum, ya Rasulullah, melainkan barang nang antara dua tanganmu, selain pada nang ada di tangan pian ni tah. Maka hantarkan ia akan tangannya di dalam wadah banyu tadi, maka jadilah air menggalalak keluar daripada antara anak jarinya seperti umpama mata air nang mendidih. Maka minum kami sekalian dan kami mengambil air sembahyang. Maka kata kami beberapa, ada kamu katanya, jikalau ada 100.000 cukup akan kami tuh. Munnya kami ini ada 100.000 cukup. Nah, adalah kami waktu itu 1.500 orang. Sedikitkah manusia 1.500? Banyu kaluaran nah di jeriji Nabi nah. Oh, jadi kawa baudu, kawa minum nang 1.500 orang di hari Hudaibiyah nih. Nah, ini nalar menolak sudah. Nah, akal tuh, adat tuh kada kawa menerima keadaan nang kaya ini. Ini selain daripada pemberian daripada Allah. Allah menyatakan kebenaran rasulnya. Nah, anda minta tah. Nah, dan setengah daripadanya mengucap syahadat di hadapannya antara perempuan beberapa sahabatnya oleh apa? Nah, dan minta lapas oleh kijang tu lah. Nah, kijang minta lapas dari ikatan A'rabi supaya menyusui anaknya. Maka dilaksanakan oleh Nabi, kemudian maka kembali pula disuruh ikat. Imbah tuntung menyusui, ujar Nabi, bebuliklah. Lalu diikat lagi orang A'rabi tadi. Kemudian ia hadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dilapasakan Nabi alaihi salam dan inya mengucap dua kalimat syahadat sebab sukanya. He, kijang mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi karena Nabi nang melapasakan. Ujar Nabi, anu, Arabi tuh, inya tuh kijang tuh bisi anak. Inya handak menyusui anaknya kahausan, lapas dulu. Inya bejanji lawan aku sudah. Artinya bila anaknya kanyang menyusu, inya bebulik pulang ke sini, ke jabakan ikam tadi. Aku jaminnya, jar Nabi. Dilapasnya oleh orang Arabi tadi. Lalu kijang teh nyusui anaknya, didatanginya anak, batuntung menyusu, kanyang anaknya, bebulik ai pulang. Ujar orang Arabi nini, malihat tuh kemuliaan baginda Nabi, ulun beriakan aja kan kijang ni lawan pian. Mbah diberiakan lawan Nabi, ujar Nabi, ku bibasakan ikam kijang ai nah, kulapas. Nah, imbah tu ujar si kijang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. Nah, itu tah. Nah, ini kisah mukjizat nih. Ayo, itu babnya kita nih nih. Nah. Dan setengahnya, nah, tabalah bulan di atas Jabal Abi Qubais. Nah, balah bulan balah dua. Bulan balah dua. Ada kita tamimpi jua bulan balah dua. Tamimpi apa ya? Iya, balah dua jua bulannya kami tamimpi. Bismillahirrahmanirrahim. Babaya bangun leh. Ada. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Ujar guru berdiri dulu nah. Tutumat barang. Allahumma shalli ala Muhammad. Hari ini kita kajiannya adalah mengenai Muhammad Rasulullah lah. Nah, Muhammad Rasulullah. Nah, semalam ini mengandung iktikad 18. Nah, kita telah nang semalam la ilaha illallah ini iktikadnya nang dikandung oleh makna la ilaha illallah 50 iktikad. Ada ini makna nang dikandung Muhammad Rasulullah 18, totalnya jadi 68. Nih, ingatakan ini nih. Nah, jangan kita tuh berharap sampai sebelum mati nih kita diberi kepahaman oleh Allah mengenai iktikad nang benar ini nih. Lah, kita nih jangan sampai kada tahu nang 68 nih, bahaya kena. Handak matinya tuh bahaya. Lah, handak matinya tuh bahaya. Kita khawatir mati itu kada bighairi iman ini nang kita katakutan nah. Bighairi iman ini nah. Nang kada iman apa habar? Nah, jadi jangan kita tapaling mahimati, mahimati nang kada disuruh untuk dihimati. Nang disuruh dihimati itu ya ini. Ketika kita mengucap la ilaha illallah, paham makna nang dikandungnya 50 ini nih. 50 iktikad nih termasuk sifat nang wajib bagi Allah, nang mustahil, nang harus. Dan iktikad-iktikad nang delapan itu jadi jumlahnya 50. Di Muhammadur Rasulullah nih kita paham jua apa-apa isinya. Nah, siddiq tadi, amanah, tablig, fatanah. Nah, itulah. Ini paham kita lawanannya apa nah? Nah, bila lawanannya kazib, nah dusta, amanah khianat, lawanannya itu tuh tablig kitman ngarannya, menyembunyiakan. Nah, fatanah baladah ngarannya, buduh. Nah, berarti ini munnya ni satu, ni satu, nah, ni satu, ni satu, ni satu, ni satu, ni satu, ni satu. Nah, berarti jumlahnya sudah, nah, delapan sudah sini. Nah, maka sebuting lagi a'radul, nah, a'radul basyariyah. Kenapa guru ulang-ulang? Supaya mantap lawan di kita. Bersifat-sifat kemanusiaan nang kada mengurangi derajat kemuliaan Nabi. Lalu mustahilnya kada bersifat-sifat kemanusiaan, lawanannya nih jua nah. Mustahil nih. Karena Nabi itu bukan malaikat, Nabi itu bukan jin. Nabi itu manusia. Maka mustahil inya kada bersifat a'rad basyariyah, kada bersifat kemanusiaan. Berarti ini satu, ini satu jua. Lalu 10 ai nih. Nah, ya lah. Lalu iman kepada, nah, iman kepada kitab. Nah, kitab-kitab mustahil kada iman lawan kitab. Nah, berarti ini satu, ini satu. Iman kepada malaikat. Nah, mustahilnya kada iman lawan malaikat, satu jua. Nah, ini satu, ini satu. Nah, begitu iman kepada, ini iman kitab, malaikat. Apa lagi? Hah? Ayo. Iman kepada kitab, iman kepada malaikat, iman kepada rasul. Nah, satu pulang, mustahil kada iman lawan rasul. Satu pulang, iman lawan yaumil akhir. Mustahil kada iman lawan yaumil akhir. Satu pulang, berarti jumlahnya satu, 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 satu. Hah? Dalapan. Ini 10. Lalu 16. Oh, qada qadar pang. Qada qadar ini habarnya di sini sudah nah. Di sini sudah nah. Arti qada itu katatapan. Qadar itu rincitannya. Maka nang mahabarakan katatapan rincitan itu siapa? Rasul. Muhammad Rasulullah ini nang mahabarakan. Maka qada qadar ini termasuk habar sam'iyat. Maka kajian tauhid semalam apa? Tiga aja. Lah, pertama uluhiyah. Ini kajian tauhid, satu uluhiyah. Kedua, napa? Kedua, nubuwiyah. Kenabian. Ini kajian tauhid nih, bahasan usuluddin, bahasan tauhid itu ini. Ketiga, sam'iyah. Nah, sam'iyat ini nah. Sam'iyat ini masuk di qada qadar ini nih. Nah, jadi mun sudah maucap Muhammad Rasulullah, simpul am. Ada jua ulama madahkan ini pang isinya. Nah, karena sidiknya itu tadi nah. Nah, ini nyaman memahami dikit. Cuma pahaman kalau sudah lah. Ikit, ikit, ikit. Tinggal teh. Lawan di kita mamantapakan senantiasa dalam sebutan Muhammadur Rasulullah atau ketika kita mengucap memuji akan baginda Rasulullah. Paham itu dah? Tambahi di sini nah lah. Nih, iman kitab, iman malaikat, iman rasul, iman, nah, hari akhir. Nah, lawanakan, lawanakan, lawanakan. Nah, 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 nah. Jadi delapan jumlahnya. Lawan mustahilnya. Nah. Nah. Berarti jumlahnya 18. Nah, nyaman nih sudah. Nah. Jadi mun inya maucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, udah 68 jar sidin aku. Nah, cuma marintinnya ini aja lagi dibiasaakan ai mulai hari ini, mulai saat ini tarus-tarusan membiasaakan ini. Nah, dimapa supaya ini terbiasa? Nah, guru bahari melajari ujar sidin supaya terbiasa sama lawan besalawat tuh. Besalawat tuh jar sidin kanapa tuh? Guru melajari bahari han ujar sidin kanapa tuh jar sidin ikam tuh besalawat tuh kada tapi sanang. Kada tapi sanang ikam tuh besalawat kanapa? Ada kiatnya jar sidin supaya ikam tuh besalawat sanang. Nah, Supaya ikam bersalawat tuh senang. Ada caranya, ada kiatnya supaya ikam bersalawat itu senang. Napa? Salawat tuh sidin jadiakan guru lawan ikam. Guru. Nang ngaran guru ni rancak disambat. Itu, Ndra, mun handak tuh nah ikam tuh sanang bersalawat. Maka ujar Nabi lih, nang ngaran mun salawat ni nah lah, salawat ini nih dipadahkan guru. Ayo, mau lih kada bisa nang ini nih? Mau lih kada bisa ini nih? Ini guru kita nih, nih ya salawat. Uma guru jadi apa nang kaya itu? Guru kita nih ya salawat. Maka ujar Nabi, siapa nang bersalawat lawan aku 500 kali sehari, boleh dicicil, boleh dikaridit, 24 jam. Lam tusibhu faqatun abada. Kada manimpa lawan inya kapakiran saumuranan. Abada tu abadi. Di dunia kada pakir, di akhir, di kubur kada pakir, di akhirat kada pakir. Ini orang nang bersalawat. Ini orang nang bersalawat 500 kali aja sehari nah, 24 jam, dijamin nang ngaran kada pakir di dunia, mulai susah. Mulai susah. Kada mau susah. Maka tadi nih, ini salawat jadi guru. Salawat jadi guru supaya ikam sayang katuju bersalawat lawan Nabi tu, jadiakan salawat tu guru. Ini ikam kada menjadiakan salawat tu guru, ya tu biasa. Uma guru jar amunnya bersalawat aja bajikir pang. Nah, urang nang mamadahakan tu salawat tu kada jikir tu urang bungul. Urang bungul. Pintar tapi bungul. Bapa aja bahimat-himat bersalawat, bajikir am tatinggal. Bungul. Coba dipikirakan, Allahumma. Ini menyebut jikir asma kada? Ini Allah nih nah. Karena banu humma nah diubah haknya nih, tambahin mim. Hai Tuhan kami. Ini Allah, jikir asma ngarannya. Kada bejikir jadinya. Han, tandanya tuh. Tandanya tuh. Sholli ala Sayyidina Muhammad nah, jikir asma Nabi. Kena guru nu ngesahakan ini dulu. Kedua, supaya katuju bersalawat nih. Mbah, mun kada paham tarus nang kaya ini, baik sidin nih aja jadiakan guru. Salawat jadiakan guru. Kan itu tah. Paham lah, Indra? Jadi bersalawat aja nah. Ah, guru disambat terus. Salawat disambat jadi guru. Nah, tadi urang bersalawat 500 kali sehari dijamin oleh Nabi kada pakir di dunia, kada pakir di kubur, kada pakir di akhirat, abada, boleh abada, tarus-tarusan. Kadanya di dunia aja, di kubur inya kada pakir jua. Kenapa? Rami, senang, gembira, kada mau susah. Kedua, ini supaya katuju bersalawat nah. Likulli syai'in zakat. Setiap sesuatu itu ada pembersihnya, ada zakatnya. Wa zakatul amal. Zakatnya amal salawat. Bila urang tu nah katuju basalawat, sadakahnya ditarima, puasanya ditarima, sembahyangnya ditarima, jikirnya ditarima. Apa, sambati ikam kebaikan, sambati aja kebaikan. Ni datunya nah. Amal nang kada mau tertolak di sisi Allah itu salawat. Dan ini adalah kunci untuk diterimanya amal ibadah kita nang lainnya. Mun sampat jua kulir ni bersalawat, berarti sama ikam kada handak amal ikam diterima oleh Allah. Ini mun sudah yang tahu nang ini nah, kada mau lagi maanggap enteng bersalawat. Ayo, ngapa nah handak kita andalkan baca Quran? Balum tantu diterima. Hafal Quran belum tantu diterima. Nang iya ni nang diterima. Salawat ni pasti diterima. Salawat ni nah pasti diterima. Ayo mencari amal nang mana lagi yo? Maka amun inya ini pasti diterima, banyak-banyak menggawi nang pasti diterima ini, lawan ini jadi syarat amal nang lain diterima. Ikam bersedekah behimat belum tentu diterima, tapi bila ikam bersalawat, bersedekah, sedekah ikam tu jadi diterima karena ikam bersalawat lawan Nabi. Iya, kada mau alim, kada mau pintar tu, ya ini kita nih kada mau bahasa. Kita mau maandalakan nang ini kita, maandalakan kemampuan kita, maandalakan kehebatan kita, kada akan bisa. Kenapa? Tanpa nini. Ni jalannya, makanya anta babullah. Rasulullah tu bab menuju Allah. Ada lagi riwayat nang syair nang apa tuh bunyinya? Nah, anta babullahi mu'tamadi. Engkau pintunya Allah nang kami perpegangi. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Ada riwayat lain lagi, anta ba'dallah. Pian Rasulullah imbah Allah pian. Mau lagi sampai mun kada nang imbah Allah Nabi ni, handak naik, handak sampai kepada Allah, kada melalui Nabi, kada bisa sampai. Makanya kita ini kada dihukumkan iman lagi kalau kada ini nah, kada iman Muhammad Rasulullah nih. Hah? Jadi pembersih amal, maksud pembersih amal ini apa? Jakatnya amal kita nih tuh nah, jakatnya ibadah kita tuh nah, pembersihnya ibadah kita tuh nah salawat. Apa aja gawian kebaikan, nang mananya aja. Makanya sembahyang tuh kada diterima mun kada bersalawat lawan Nabi. Ini tahu kalo? Tahu kalo udah kisah salawat nih? Nah, kalau sudah tahu kisah salawat, nih munnya sudah membaca Muhammad Rasulullah nih, tahu pulang siapa nang bersalawat. Salawat tuh tadi arti salawat, arti salawat tuh nur. Salawat tuh nur, salawat tuh cahaya. Bila urang bersalawat, maka inya bercahaya. Bila inya bercahaya, kada mau sasat. Bila kada mau sasat, sampai. Bila sampai, untung. Ya kah? Nah, nang dicari ni sampainya. Ujar guru, nang dicari tu ditarimanya. Dimapa supaya ditarima? Bersalawat. Banyaki aja bersalawat lawan Nabi, jangan baampihan. Muntung ni nah katuju. Ya tadi, karena salawat disambah, dianggap guru. Ni salawat ni manyampaiakan ikam lawan Allah. Akhir zaman rancak kalo lah disampaiakan, akhir zaman guru mursyid itu bukan kada ada, tapi ngalih cacariannya. Mereka banyak bersembunyi, bahkan mereka bercampur nang kaya kebanyakan orang biasa. Sulit mendeteksi mereka nini, bahanu salah. Dia nini kira guru mursyid, pina ganal banar bulang. Heeh. Misal kada mamanuakan nang babulang pang lah, guru kan bahanu babulang jua. Bapulang jua manu, cuma nyaman nang kaya ini kan nah. Itu tah. Salongkoi ini nyaman. Nah. Tasalah mbah anu. Lah, karena terlihat casing kada terlihat isinya. Nah, lalu untuk maanuakan salawat. Dua ni gin nih kira-kira sudah cukup banget, sudah memotivasi lawan kita untuk katuju bersalawat. Kanapa ada bisa katuju bersalawat? Ai ja ikam lah, andalakan aja amal ikam nang mana aja, kada mesti diterima. Nah, kada mesti diterima. Tapi bila ikam baandal salawat, pasti diterima. Bisa sudah. Nah, pasti diterima. Kenapa bisa pasti diterima? Dikarenaakan nang dipuji ini kekasihnya, nang disambati ini kekasihnya, kekasihnya dijadiakannya guru, mauleh kada sampai lawan sang kekasih, pasti sampai. Barang ai nang mana kah salawatnya tu, sallallahu ala Muhammad kah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kah? Lah, nang mana aja, baca aja. Amunnya 1000 semalam napa? Lam yamut hatta yubasysyara lahu bil jannah. Urang ini kada mati sehingga dihabarakan tentang surga lawan diinya. Jaminan 1000 kali sehari. Boleh dikaridit. Hah? Boleh dikaridit sampai. Ayo. Makanya binya sampai, inya kan nang penting ditarima tadi. Dimapa supaya ditarima? Ya itu salawat. Basalawatan aja nah. Tapi jangan jua kada sambahyang, pintar banar nyawa ini. Ih, mah guru tu aja menyuruh salawat aja sudah nyata ditarima aja, mun sambahyang pacang kada ditarima jua, baik salawat aja. Kada pintar nyawa. Puasa kan usahakan basalawat aja jar. Bah, nenek. Urang nang wajib lawan Tuhan tu jangan ditinggal. Cuma mun handak ditarima amal kewajiban kita ni lawan Tuhan, jangan kada basalawat. An sabab amal kita tu ditarima oleh Allah karena salawat. Bila kita kada basalawat, kada ada jaminan ditarima. Tapi bila kita bersalawat, jaminan ditarima nang lainnya. Nang lainnya tu ditarima oleh, dipandang Tuhan karena salawat. Berarti Tuhan memandang siapa ya? Memandang siapa ya? Kada memandang amal kita di sini nang innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Hatimu dan niatmu itu apa? Kalau niatmu itu nang apa? Mencintai kekasih Allah. Karena salawat itu nur. Masjidnya sudah kita Masjid Nur. Bini Inur pulang. Nang laki Nur Ipansa. Mauleh kada, nang bini Nur Jannah, masjidnya Masjid Nur. Nang anak Nur Hasanah. Bah. Uma, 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 amalan salawat. Mauleh kada untung nini. Mauleh kada untung. Sekali lagi guru ulang nang sebagaimana tertulis sebagai kata mutiara, kita mulia lah bukan karena amal kita, tapi kita mulia karena salawat kepada Nabi. Ya, Nabi bukan mulia karena salawat Anda, tapi Anda mulia karena Anda bersalawat kepada Nabi. Camkan baik-baik, jangan lupa bahagia. Tutup. Kan itu tuh guru semalam, jangan lupa bahagia. Nang paling patut disyukuri itu adalah Rasulullah. Paling patut. Nah, Rasulullah. Mun Allah tu nomor satu, Rasulullah paling patut disyukuri. Lebih patut daripada kita menyukuri harta benda nang ada lawan di kita, lebih patut kita mensyukuri daripada diri kita sendiri, kita syukuri Rasulullah. Nah, ini kisahnya masuk sidiknya tadi benar, benar. Ai, Rasulullah. Mun nang kisah diri Nabi itu ya kalau tahu jaga itu baumbayang kada sidin. Nah, baumbayang kada. Nah, kamih sidin. Nah, behera sidin, tahi sidin tuh dimakan, ya tuh kada najis. Nah, Kamih sidin diminum, ya tu kada najis, kadada nang kotornya lawan Nabi tu kadada. Semuanya suci, semuanya baik. An. Mbah kita napa? Baandal Nabi ja. Kada usah baandal amal. Salawat ja, salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad kah, nang apa kah nang bisa. Banyaki ja. Kada pakir ti tahu ai, kada pakir kalo. Makin banyak, makin banyak jua. Ni duit handak banyak, banyaki jua. Mesri ai. Salawat saja sudah. Wadai. Salawat haja. Duit handak banyak, salawat haja. Mun bini handak banyak, jangan basalawat. Manyanyarik nang di rumah. Ini sebenar nang bagus-bagus haja tu, nang handak banyak. Nah. Napakah hajat-hajat tuh sampai barataan. Sampai barataan lawan salawat. Ini banyak teh kita. Lihati urang nang banyak salawat tuh, runyuh haja hidupnya, nyaman haja jalan masalah hidupnya. Nah, semuaan datangan lawan dinya. Nah, semuaan datangan lawan dinya. Nah, nya tahu, tahu kemuliaan Rasulullah. Lalu disalawatinya, basalawati pang sudah, "Ya Allah, ulun kadada jalan untuk sampai lawan pian lain pada mamuji kekasih pian, lain pada mamuji Nabi. Ulun basalawat, kada kawa jua ulun basalawat mun kada pian mangawaakan." Jadi tahu pulang hakikat salawat nitu, nang basalawat sirnya. Sirnya nang basalawat lain akunya, kita marasaakan haja, manyaksiakan sirnya nang basalawat lawan Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Apalagi tahu pulang dirinya, diri seorang nur, jasad seorang nur, nurun ala nurin, nang basalawat pulang rahasianya, salawatnya jadi nur, kada nur barataan dah. Munnya nur barataan, ada lih nang kada katuju lawan nur? Ada lih nang kada katuju lawan cahaya? Dusa ngalih-ngalih. Bahimat-himat ka sana ka sini, bahimat ka sana ka sini. Kadusa, kadusa nang kaya itu. Cukup salawat aja. Si anu tu unda bari salawat 100. Oh ya. Si anu unda bari salawat 100. Si anu unda bari salawat 100. Si anu unda bari salawat 100, 100, 100, 100, 100. Uma hatinya. Asanya pina sarik. Wah, ini uma sakatuju banar, sayang banar. Tuh, bari salawat aja. Siapa nang mambari? Rahasianya jua. Lah, rahasianya jua. Ya, itu urang saleh nitu, urang nang sudah asik dengan salawat. Lah, ada kita ti doanya macam-macam, badapa-dapa. Nah, tiupakan. Betambah ampun urang. Nang garing tambah bebangat. Sakit gigi betambah sakitnya. Nang mauk betambah pusangnya. Ada sidin nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad di sini. Nah, kenapa? Karena kada marasa sidin ampun kebaikan, ampun kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini urang bersyukur lawan Nabi ngarannya. Lah, bersyukur lawan Nabi. Disyukuri itu nah. 8.30 kah udah? Ilih. Napa pang banyu habis jua dah, wadai. Ya, lanjutakan ini. Itu aja tah sudah. Wallahu alam, ke sini barang lah. Wallahu alam bisawab. Nah, jadi sebelum diakhiri, guru maulang kembali bahwasanya insya Allah, nah, kita di pondok pesantren akan mengadakan haul Abah Guru Sekumpul nang ke-18, insya Allah secara besar-besaran, karena selama pandemi Covid kita tidak bisa mengadakan acara yang mengumpul kaum muslimin, para pecinta Abah Guru, nah, para murid-murid sidin nang handak hadir, monggo lah, dan nang handak ikut berpartisipasi, monggo, apapun nang Anda titipkan, semuanya akan kita gunakan untuk acara haul akbar itu tersebut. Mau bungkus nasi, silahkan. Mau banyunya, silahkan. Mau barasnya, silahkan. Mau sapinya, silahkan. Mau kambingnya, silahkan. Mau hintalunya, silahkan. Apa saja nang pian titipakan untuk kegiatan itu tersebut, semuanya kita gunakan untuk kegiatan haul tersebut. Dan mudah-mudahan ini menjadi kebaikan lawan kita dunia sampai ke akhirat. Dan mudahan kita kaina di akhirat, nah, balum lagi di akhirat, di kubur sudah ditamuakan, dikumpulakan Allah lawan guru kita. Di kubur kita sudah dikumpulakan lawan orang-orang soleh. Nah, apalagi di mahsyar kena. Nah, jadi kena di akhir Rajab lah, Rajab kan Senayan ini hidup nih. Senayan ini hidup. Nah, Senin akan datang nih. Hidup sehari sudah. Akhir Rajab tuh kada khilaf guru, harinya hari Selasa. 23 kah kita tuh? Nah, 21 kah 23. Jadi malamnya malam Rabu kita. Malam akhir, malam awal bulan Sya'ban. Nah, jadi kita mahaulnya di penghujung Rajab. Nah, penting mahaulnya dulu, kada usah memikirakan penceramahnya. Penting mahaulnya dulu, itu nang iyanya. Nah, kena kita bejikir nasyid di situ nah. Nah, bejikir nasyid tuh nang bejikir nang kaya dahuluan. La ilaha illallah. Kan itu orang mencari rasa. Mencari rasa kehadiran Allah. Kaya itu jua kita bersalawat, ada batarbang. Nah, ada batarbang, ada balagu lah. Nah, bukan batarbang tu sunnah. Nah, bukan termasuk terbang itu salawatan. Nang salawatan tu ya nang Allahumma shalli ala sayyidina itu. Sallallahu ala Muhammad, baca maulid itu nang salawatan. Nah, bukan lagunya nitu lah salawatan. Nang ngaran salawatan tu ya nang kita ucap tu pang itu, Allahumma shalli ala sayyidina, itu nang ngaran salawatan. Cuma nang handak manumbuhakan rasa teh, rasa gembira, surur, ya la qalbin, ya la qalbin sururuhu qad tawala. Jadi bulih ja dilaguakan. Nah, atau lagu nang bahari kah, lagu maanduh-anduh, mandayu-dayuhan. Sallallahan mandayu-dayu kalau gitu lah. Ala Muhammad. Hah, ini nih. Pina sadih banar pang lagunya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Nah, jadi mun kaitu asa marasa banar nih. Nah, marasa banar nih basalawat. Ayu ha. Didangdutakan pang guru. No. Anak nang ala lagu keroncong kah? Lagu keroncong nang sarah jam asa rasanya tim. Nya nang penting rasanya men. Rasanya men itu nang penting. Rasanya kawan ai. Ujar guru ada nih. Rasanya kula ai. Rasanya kula ai. Yang penting rasanya. Kita bajikir asal dapat rasanya. Basalawat asal dapat rasanya. Nang dimapa kah ikam basalawat nita? Nah, asal dapat rasa. Ngitu nah, rasanya nitu nang iya. Mahaul pang, asal dapat rasa jua. Kitu tah, jangan bakukuliran. Bah, pindiknya, pindiknya, bila urang katuju basalawat, nah, katuju tu jua mahaul. Amunnya katuju basalawat, kada katuju mahaul, dipertanyaakan. Bujur jua kah inya tu basalawat kada kah? Terus basalawat, mahaul kada katuju tu bisa dipertanyakan jua. Nah, pendeknya urang nang katuju basalawat ini dipastikan, dipastikan akhir hayatnya dapat syafaat Nabi. Dipastikan akhir hayatnya husnul khatimah. Sakali lagi ditekanakan, jangan kurang 1000 mun kawa sehari. Mun kada, handak, ya guru, ya guru, ikam handak berapa duit sehari? Oh, Indra, guru pada handak berapa ikam sehari, Indra? Cukup berapa? 3 juta aja, guru, cukup deh. 30.000 aja guru salawatnya sehari. Handak 3 juta. Handak 10 juta. 100.000 sehari. Kada tapandir lagi, guru, terserah muha. Mun salawat sudah diibadahkan guru tadi, rami kalau pandiran guru. Baca aja. Baca aja. Iyu ja, yakin ja, kada usah bahan, wong kada baraguan lagi. Sampai pasti. Kena penjelasan-penjelasan yang lebih mendalam kita akan bahas lagi, kita coba kupas lagi agar hati kita ini terketuk, hati kita tumbuh kecintaan lawan baginda Nabi, tumbuh kecintaan kita untuk senang bersalawat. Napa kiatnya tadi? Untuk katuju bersalawat, jadikan salawat sebagai guru Anda. Jadikan salawat sebagai guru Anda. Maka apabila Anda menjadikan salawat sebagai guru, sebagai salawat, maka Anda akan senang menyebut salawat. Yang kedua, jadikan salawat sebagai syarat untuk amal Anda diterima oleh Allah. Jangan mimpi amal kita akan diterima oleh Allah tanpa salawat. Hati-hati, ya. Jadi mun amal soleh itu handak diterima, nah, pastikan dengan banyak bersalawat. Nah, kemudian, nah, yang terakhir, apa tadi? Nah, pembersih amal tadi adalah salawat. Dan orang nang bersalawat kada manimpa kapakiran saumuranan abada. Di dunia kada pakir, di akhirat kada pakir, lah, di kubur kada pakir. Maka bila kada pakir, nyaman. Nah, bila nyaman, enak. Orang enak itu andaknya di surga. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, ya Allah, dosa suami kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, ya Allah, sahabat kami, ya Allah, jiran kami, ya Allah, tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam berzikir dan bersalawat kepada Nabi-Mu, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu, ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta halal, minta ikhlas, minta ampun maaf zahir batin, dunia dan akhirah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.